Aa, siuasi. Inngilanga. Uinngilanga. Massakkununa, qanormaanna anaana pulaariartileria. Aamma aajuga tappikaniippoq. Qangarsuarli vloggilernikuunngilanga. Pissutigalugu feriarnikuugama, taava feria atorluarlugu eqqissisimaarnikuuvunga. Ja, aamma takusinnaavarsi aamma nujakka qaammat tallimanngorsuit aamma puallarnikuullunga. Aamma pissutigalugu corona. Qaammat massakkut trænerneq ajorpugut, arsarneq ajorpugut. Qangarsuarli arsarpugut. Kisianni paasisat qaammat arsalaarpugut nuanneqaaq. Yes, tassa anaanamikkaluarpunga massakkut. Looking, kissing, when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to remind me when I kiss her. If you want some loving, just let me know. Tassa massakkut anaanameriarpugut. Aana aaju. Taava ungasinngitsumik qamma arnatigut taava pania maaniissarput. If you want some loving, just let me know. Seqqammerput. Ajuk. Hej, Chappitiska. Hej, Chappitiska. Tassa massakkut qanormaanna, silaginnaanni anerujulerpugut, eqqarsarpugut, havnemi pistoriussalluta, taava aamma arlaannik pisinnaalluni, immaqaluunniit. Eqqarsarpugut Pizzeria Slusimi pisinnaalluni. Takuss. Qasiartigu. Anninsinnis. Mia skærmernaarujoortoq. Tassa neqqammerpugut. Taava massakkut qassilaariarpugut. Massakkut sussinarpugut naluara. Immaqa aamma pisuttuaqqilaassuugut silaannaanneqaara. Ikaartaaffik eqqaaniippugut. Tassa uaniittoqarpoq qanormaanna. Ikaartaaffik naqqaniit sko immaqa hjemløse tassa sintarsimavoq. Tassa massakkut unnukalerpugut eqqissiartorluta taava arlaannik filmerujoorluta. Nuann' oqaluttuarnermi. Missa tupitiskat. Tassa massakkut filmerujoorpugut. Taava aamma paniga sineqqammerpoq, naluara takusinnaanersoq kisianni massakkut sinerujoorpoq. Ui. All right, all right, all right. Yes. Aamma una. Ullumikkut sissamukalerpugut strand. Ullut kingulliit strandimukarusuqattaarnikuullunga. Ja, taava massakkut qanormaanna. Nitsumukalaarallit, strandimukassuugut. Taannaqa. Jeg har så meget lyst til at vandet. Atatuminnitunga. Si conmigo te quedas o con otro tú te vas, no me importa un carajo porque sé que por Aamma pitiskaan. Hej da. Atatuminnitunga. Tassa Blå Korsimut apuuteqqammerpugut. Qoosoqaanga. Anartarfeqarnersoq tappikani qunaniit takusaraarlugit. Tassa Danmarkimi qaqqasaarusukkaangassi, Blå Korsimukartaannassuusi. Nuann'. Massakkut biilimik utilerpugut. Naatsigivakkit. Tassa biilinik iseqqammerpugut. Pitsaalluni. Kissalaartumik iserluni. Taava massakkut sussinerpoq immaqa erniinnaq utima biilissuugut. Pani aamma kakkeqaqaaq. Pani. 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 Atatuminnitunga. Massakkut arpippassuarnut aamma pisorujuulerpugut, arnaatiga pisorusukkami. Siullerpaamik aamma maani, siullerpaamik arpippassuarnukalerpunga maani Blå Korsimi, taava pissangakku qanoq issanersoq. Uani paamaqartarsimasoq. Paamanaasut. Tassa massakkut arpippassuit qamman pisorujoorpugut. Nuann'. Anorlerpianngilaq massakkut. Arpiit qammaanna imaatigaarmata. Helt høj. Nuann' isiginnaarlugit. Aamma tipiingaarami. Det lugter af skov. Tassa arpippassuarujussuaq. Nuann'. Qanoq? Ilaa nuann'? Ilaa nuann'? Ja. Nuann'. Ja, torrak. Aamma iterpoq. Aajuku skovmyre. Kia. Tassa biilinik uteqqammerpugut. Immaqa 2 timer oppipassuarnik pisuttooriarpugut. Nuanneqaaq. Taava massakkut aamma qasilaalerpoq. Ilimanaq angerlarsuaq massakkut. Tassa anaana aamma pulaaqqammerparput 1 time missaani. Taava qanormaanna aamma nerisassatsinnik aamma piseqqammerpugut Lidlimi. Taava massakkut uannukalerpugut. Taavalu ullumikkut unitsittariaqarpara. Erniinnarsippani iluarsissuuvoq. Aamma misigalugu napparsimappajaalerlunga. Yes, qujanaq isiginnaarsinnaassi, tulliani takuuk. Hej, Jepitiske.